Teligaon along lang kave ajok kesung. Thedong along HSLC asatlang ke-undun atum aphan karcho. Kangbura Ingti arong arat kachingthur avarsai longdunde. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arju panik tha. Borjan MAC constituency arlo Kuligaon ahavar along lang kadure thektik. Ring well hand pump anta lang kreng laplo. Chinglu chingthi lapen lang kejunji aphan anta ave. Lasi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC mate KAAC EM Surya Rongphar pen sai kedeng ponserakji aphan hadak arat atum chiningri pon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Socheng Dhenta MAC constituency arlo Thedong along HSLC asatlang ke-undun atum aphan karcho padopon. Hamphang klembang Ronsing Teron kachari pon amei along BLCC chairman Kamsing Bey, thanbang Sarmen Hanse, Robinson Hanse pen chenglok rong asar atum chetongdun. Vothung Aji pen Birta Live apherangke Hensing Tokbi report. Akorte atum aphan si choro parpiklo, kema labangso Thedong ahavar isi kepaphihu adim. Heloving inglong angbong seta alanglitum kevang pen alanglitum aning nangperung apot. Lapen adunthu abangke ladak isi matric lapen higher secondary kepass atum aphan alanglitum karcho program kebipon, karcho ajai mek kebipon lapuan kachepeduk pon ketheklong apot dak program committee atum aphan neli choro parpiklo. Lapen ning thilo kevangjilang aningkan an sitame lapuson athaksi lapuson aprogram bipon thusi ansose pangdang ponpo pusi ning thilo. Duarbagori MAC constituency arlo Diring Diplumo Kangbura Ingti arong arat kachingthur avarsai longdunde pin. Ningkan 40 rong chikim chorangdet aphi ta tovar me lang heihui longdunde. Sonsi PMAY-G ahemso, old age pension, job card, Orunodoi heihui ta longdunde. Pini lasi local MAC mate KAAC EM Richard Tokbi pen kerap kepajir ponji aphan hadak arat atum chiningri pon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Ke nangpali ke pangkri vidi. Apor te nelitum ke ledunlo sitame koson ma ladak ke nanghumri vangvedet jonglo. Di. Te pilo local MAC akhai Richard Tokbi aphan ke chiningriji ke. Nelitum ahin pen kachiningriji ke lahelo, ladak nanghumri pen nelitum aphan sitame nangchelang pon asonte me parpikji lapen alangliphan sitame choro parpikji pusi nelitum ahin pen sitame chiningridunlo. Tangte la election po pu ahut, la election ahut campaign vote nangchehang hang la leader atum komat-iklo nangtum ta ko? Vang bang ave. Vang bang ave. Sitame. Te la vote kejok ahut ke ante nanglitum aning hangling pusi chejok-iklo bonta de? Kalanglo, nelitum la rong isi pen chingvaipo, laphan le dunpo, pinang, laphan le pinang. Chingrumpo, apor ateng pen lote nelitum rong isi pen dunpo he. Ason ajatlo ladak ke nanghumri vang sitame avedetlo. Ipi asonte nangklempi asonte mesenji pusi nanglitum along chiningridunlo. Tangte nelitum dak nanghumri pen theklonglo bari bithung ahormu dopik. Ekdom kachojor cholang ahormu dopik nelitum theklong. Te labangso tovar kave ajok nanglitum kopulo labangso bari bithung ahormu ke kachojor cholang ke. Kopuson lo ante kepon ke. Non nelitum lasonlo mo pen neli kaningje atenglo mane nelitum kachojor kacholang ahormu le do-o sitame tovar kave pen ajok nelitum ladak pen ajat ahormu le do ta nelitum keparphang pensi nelitum thoi chepalepo lapusi nelitum chojorlo. Sitame anke tovar jongsi nelitum aphan nangpidet nanglangdet pu asonte nelitum ta asap o kejoi dodun krongji apotlo. Sitame tovar kave pensi nelitum akesiksak dokok. Nelitum tovar kave aputhak lahenlo non pen nelitum chiningrilo, CEM aphan sitame nelitum chiningrilo, lapen la local MAC aphan sitame chiningrilo. Mane prapjin pen nelitum aphan sitame dak Diplumo arat tame Karbi arat dolang pu pen alangtum nangmatha asonte mesenji pusi nelitum chining. Nelitum labangso tovar kecheleng ke penang an arat do, rong phli pho ne do-i laso tovar. Sitame rong phli pho dokok sitame nelitum aphan nanglangle asonsi chethek. Nanglitum pen athak arong ta dolang ma? Nelitum pen athak arong sitame dolang. Halatum tame laso tovar nangkecheladun sitame dolo. Lapen nelitum aber pen ke rong phli pho dolang. Sitame laso atovar ikrong vet kachela tame nanglang ponpe. Non sitame polling ke Diring si puri lang. Diring si nelitum polling kadokave ta purilo. Tangte ladak ke population mate hongkha aphai ke bang an bak do-iklo? Dak nelitum arong penang an doji, voter ID kelongtang sitame penang an dolo he, hongkha ke penang an do bang 11 bak ke doji. Ta kelongri bang lahenlo, nelitum number isi ke lahenlo voter ID si kenangsot apotsi voter ID jongsi ave pulote ajat akam le choklem ta choklem no. Apotsi nelitum BLO aphan choningrilo, lasi non kevangji jongsi lapuson a voter ID aphan sitame kam nangklem pipelang lapen rong aphan nangkelang pangkre velang pulo tangte nelitum abangke, nelitum local MAC aphan ta choningrilo lapen anparta me CM aphan ta choningri, ison bak action envek nangji lo. Action en-e pulote nelitum ha lapusi nangkelang pangkre bompo. Pangkre lasonsi bompo. Nelitum aphan choningrilo he. Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ik bomtha Birta Live.